Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō mahana 30 nō tetepa. ʻIa ora na mai te tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. ʻUa pūhara mai te faʻatere hau Jordy Chan i tāna mau ʻōpuaraʻa o te mau paturaʻa rarahi i te fenua nei, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa, tāpeʻa mai tātou te faʻaʻānoraʻa o te uāhu nō Motu Uta, e nō te pūʻoiraʻa i te toeʻa o te mau paturaʻa, e fāriʻi mai tātou iā Maui Neri, tiʻa o te faʻatere hau nō te paturaʻa, tā tātou manihini i teie pō. Te 54raʻa o te rururaʻa nō te mau fenua nō Pātitifā i te fenua Toromona, tātou e haʻafaufaʻa mai, mai te ʻāfata tauturu i te mau ʻōpuaraʻa nō Pātitifā, te tiʻaraʻa o te hau taina i te fenua Toromona, e te faʻaauraʻa nō te hōʻē moana hau. I te fenua nei, hepetoma teie nō te ārairaʻa i te onohi, e hiʻo mai tātou te tahi manaʻo nō roto mai te hōʻē vahine tei topa i roto i te onohi, ʻaita i manuia, maoti te tauturu a te tāʻatiraʻa SOS Suicide. Tere atoʻa tātou i Uturoa i te pae hopeʻa o teie veʻa i te uāhu ʻua pāpū e faʻaʻāpīhia te mau fare rimaʻī, ʻōpuaraʻa tīaʻi maorohia e te feiā tāpihoʻo i te mau taoʻa rimaʻī. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tē nuʻu noa ra te mau ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa hau nō te mau paturaʻa rarahi i te pae hoʻi ra o te paturaʻa, tātaʻiraʻa, haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa hoʻi ra o tō tātou mau ʻoire. I teie avatea nei, ʻua pūhara mai te faʻatere hau Jordy Chan i tāna ʻōpuaraʻa nō te haʻamaitaʻi i te pereʻoʻo, te tereraʻa pereʻoʻo, nā reira atoʻa te tereraʻa o te mau piha ʻohipa a te hau fenua i Taravao nei, e tē vai atu ra, tāpeʻa mai rā tātou te parau i teie pō, nō te parau nō te faʻaʻānoraʻa i te uāhu nō Motu Uta, tā tātou ia e hiʻo mai i roto i teie tumu parau faʻanahohia mai te reira e Jeanne Tinorua. 93.000 mau ʻāfata ʻāuri ʻo tā te uāhu e nehenehe e fāriʻi i te matahiti hōʻē. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, hau i te 80.000 mau ʻāfata ʻāuri ʻo tei hurihia i Motu Uta, e mea rū, e ʻia faʻaʻānohia i te uāhu, ʻia ʻore te tahi mau ʻati e ʻia tupu mai. Puisqu'on peut pas s'étendre. Mai te mea rā ē, ʻaita e nehenehe e haere i te miti, e haere ia mātou i te tuhaʻa fenua tītauhia, i te vāhi e vai ra te mau pū ʻohiparaʻa, tē vai ra te mau piha ʻohipa a te mau taiete tariraʻa i te mau ʻāfata ʻāuri, mai niʻa mai te mau pahi, te Pharmapro, Biosécurité, e te tahi atoʻa mau fare haʻaputuraʻa tauihaʻa nā te mau taiete hoʻo taoʻa, e toru tā fenua te ʻāʻanoraʻa. Terminal de commerce. Mai te 13 tā fenua nō te haʻaputuraʻa i te mau ʻāfata ʻāuri, e naʻehia e 16 tā fenua. Te fā o te ʻōpuaraʻa, e ʻia naʻehia e 143.000 mau ʻāfata ʻāuri, e nehenehe e faʻaʻohu i niʻa i te uāhu. Hou rā te reira, tītauhia e tāmā i te mau fare mahaʻa i te viʻiviʻi taʻero amiante, hau i te 12 miria farāne, te tāpura faufaʻa tītauhia e haere e tiʻi, nō te faʻatupuraʻa i teie ʻōpuaraʻa. On a déjà des contacts. ʻUa haʻamata aʻena mātou i te fāfā i te mau pūtārahuraʻa moni atoʻa mai te AFD, te fare moni a te hau, te fare moni nō ʻEuropa, e tae noa atu i te mau fare moni nō te fenua nei. E tītau mātou i teie mau pū nō te tārahu i te moni. ʻIa au tā mātou ʻāfata, e maraʻa i te uāhu i te faʻahoʻiraʻa i teie tārahu. On n'a pas atteint nos limites d'emprunt. Hitu matahiti te maoro nō teie paturaʻa, e haʻamata te reira i te ʻōmuaraʻa o te matahiti i muri nei, nā roto i te uāhu numera 6, inaha, i roto i nā pae matahiti e haere mai nei, e maraʻa te rahiraʻa pahi utaraʻa tauihaʻa e horo pātete i roto i te mau motu, 4 miria e 200 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie paturaʻa. Terā nō te tuatāpapa i teie tumu parau, teie mau paturaʻa faʻanahohia ra e te faʻatereraʻa hau fenua. Fāriʻi mai tātou iā Maui Neri, ʻia ora na Maui. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na i te huiraʻatira i mātaʻitaʻi nei iā tāua i teie pō. ʻAhani na Maui, tātara mai na ʻoe, tē ʻite mai ra tāua ē, i teie mau hōhoʻa, te parau nō te faʻahoturaʻa iā Pōrīnetia i te pae o te mau paturaʻa, ʻia hiʻohia, i nā rea matahiti haerehia atu nei tātou tae atu i te matahiti 2032, tē vai nei te tāpura faufaʻa, 164 miria, e aha teie mau paturaʻa tā ʻoutou i faʻaineine mai? E, tā mātou i hinaʻaro nā roto i te vauvauraʻa manaʻo, te hōroʻa ia i te hōʻē hiʻoraʻa ātea nō te mau paturaʻa e tā mātou i manaʻo nō te fenua nei, ʻia nehenehe atoʻa te mau taiete e faʻaineine ia rātou nō te reira. I niʻa i te rahiraʻa o te tāpura faufaʻa i manaʻohia nō te mau paturaʻa, ʻoia hoʻi 164 miria, nō te roaraʻa 7 matahiti. E tano ʻia parau tē vai ra te hōʻē tuhaʻa nā te hau fenua e ʻaufau, tē vai ra hōʻē tuhaʻa tā te uāhu nō Papeʻete e ʻaufau, tē vai ra atoʻa te hōʻē tuhaʻa a te hau nui, nā roto i te mau rāveʻa tā tātou i mātaro maitaʻi 3IF. E tē vai atoʻa ra te hōʻē tuhaʻa nā te mau ʻona e rave terā ʻohipa, e ʻaufau terā. Teie mahana, ʻua ʻite mai tāua i te uāhu nō Motu Uta, 99 i niʻa i te hānere o te mau taoʻa e tae mai nei nā niʻa i te moana, i tō tātou nei fenua, teie 99 i niʻa i te hānere o te mau taoʻa, e riro ānei te tereraʻa ʻohipa i niʻa i te uāhu i te taupupū ananahi? ʻAita, terā mau ʻōpuaraʻa i manaʻohia, ʻua tuʻuhia i roto i te hōʻē puta arataʻi a te uāhu nō Papeʻete, e nā te puta arataʻi e faʻanaho te mau ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe te tereraʻa ʻohipa e tupu maitaʻi, ʻeiaha ʻia taupupū i roto i te mau ʻohipa tā tātou e rave nei. Parau mau, mea rahi te mau ʻohipa i manaʻohia nō te uāhu, te o te mau ʻohipa tā mātou i manaʻo, ʻoia hoʻi te faʻahohonuraʻa te ava nō Papeʻete, te pārururaʻa atoʻa i te mau uāhu i Motu Uta. Āfea e haʻamata ai te mau tāpura ʻohipa? I te mau matahiti e haere mai nei, ʻua pūhara te mau, nā hea e parau, te mau tataʻuraʻa mātete, nā ʻuta vau e parau, ʻia nehenehe e māʻiti te hōʻē taiete nō te rave i terā mau ʻohipa. 24 miria nō te uāhu nō Papeʻete tā mātou i tāpura nō te roaraʻa 7 matahiti. Parau mau, ʻua faʻaʻiteutou teie ʻōpuaraʻa uāhu numera 6. ʻIa nehenehe e faʻaʻano, e hōroʻa te mau vairaʻa hau nō te mau pahi utaraʻa teiaha e haere nei i roto i te mau motu, nō te mea ʻua piri hoʻi roa teie nei te Motu Uta, i te pae ānei o te mau pahi utaraʻa e haere mai nei nā te ara, e nō te mau pahi e haere i te mau motu atoʻa. Māui, nuʻu faʻahou tāua i roto i te mau tuatāpaparaʻa, te parau nō te paturaʻa o te mau piha ʻohipa a te hau fenua, tē ʻōpua ra ʻoutou e patu i te reira i Taravao, Papara, nā reira atoʻa i Māhina. Teie mahana, ʻua faʻataʻahia te tāpura faufaʻa, maha rahiraʻa faʻatereraʻa hau e ʻōpuahia ra e haʻamau. Teie mahana, e riro ānei teie mau paturaʻa i te haʻamaitaʻi i te tereraʻa faufaʻa i roto i teie mau ʻoire? E terā hoʻi tā mātou i manaʻo, te fā nō teie ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi ei faito te faʻahoturaʻa o tō tāua fenua o Tahiti. Nō te mea te rahiraʻa o te mau ʻohipa i teie mahana, tei roto i te ʻoire pū nō Papeʻete. I roto i tō mātou manaʻo, e mea tano hoʻi e tuʻu te mau piha ʻohipa a te hau i te mau vāhi ʻē atu, ʻo Papara, ʻo Māhina ānei, ʻo Taravao, nō te faʻaʻite ia i te mau taiete atoʻa, e nehenehe tātou e taui i te faʻanahoraʻa, ei faito te mau paturaʻa i niʻa i te fenua o Tahiti, e rāveʻa atoʻa hoʻi nō te faʻaiti mai te taupupūraʻa i niʻa i te purōmu tā tātou e mātau maitaʻi, e tā te nūnaʻa noa e tīaʻi noa e hōʻē rāveʻa ʻia ʻore terā mau fifi. Haere mai tāua i roto ia Papeʻete, tāpura faufaʻa faʻataʻahia nō te haʻamaitaʻiraʻa i te tereraʻa pereʻoʻo, te parau atoʻa nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau pereʻoʻo tātaʻahi. Nehenehe ānei parau te ʻōpuaraʻa i tūraʻihia ra, 25 miria, ʻua ineine atoʻa ʻoutou i terā pae? E, tē vai ra e maha tuhaʻa i roto i tā mātou mau ʻōpuaraʻa, te pae nō te, nā hea e parau, e haʻamaitaʻi te tereraʻa o te mau pereʻoʻo tātaʻahi, e te mau pereʻoʻo utaraʻa, te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, te fā ʻia roaʻa mai te mau ʻēʻa purōmu faʻataʻa maitaʻi nō te mau fauraʻo, nō te faʻaʻohi ia te mau tere, e nō te faʻanatanata i te taʻata e rave i terā mau fauraʻo. E tē vai atoʻa ra i te hōʻē, nā hea, ʻōpuaraʻa faʻaora, faʻahotu faʻahou te mau tuhaʻa fenua tā te hau fenua i te ʻoire pū, nō te mea, ʻia tātara nei terā mau piha ʻohipa, mea tano atoʻa ʻia patu te mau fare ʻāpī, e nō te tuʻu te mau fare toa ānei, fare tāmāʻaraʻa, nō te faʻaora ia te ʻoire pū nō Papeʻete. Tiʻaturi tātou e manuia mai teie mau ʻōpuaraʻa. Māui nei, māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai tā tātou veʻa nō te poto o te taime, ʻa te tahi mahana tātou e pūʻoi roa atu i teie mau tumu parau. Māuruuru faʻahou. Māuruuru. Terā, haere roa tātou i te fenua Toromona i Honiara hoʻi ra, inaha hoʻi 18 mau tiʻa mana tei ʻāmui atu nō te rururaʻa nō te fenua, te mau fenua nō Pātitifā. Rururaʻa taʻa ʻē mau teie, teie matahiti, inaha hoʻi, ʻaita te mau pāpaʻi veʻa i fāriʻihia pinepinehia i roto i tā rātou mau rururaʻa, ʻaita atoʻa te mau hau rarahi mai te mau fenua, te fenua Taina, te fenua Korea, i tītauhia i te fenua Toromona, nā te fenua Taina hoʻi e peʻapeʻa nei te mau paturaʻa i te fenua Toromona, mai tā Mike Lera, Leo Tiarenui Pahuiri Philippe e tātara mai nō tātou. ʻAita e tiʻamana e ʻaita e ʻite atu i te iʻoa o te fenua Taina, ʻia tae mai i te tomoraʻa o te rururaʻa. Tē vai atoʻa ra te mau pereʻoʻo ʻaufauhia e te fenua Korea, nō te utaraʻa maʻi rā, nā Taina ia. Hōʻē atoʻa nō te mau fare tahua, mea raʻaraʻa maitaʻi te iʻoa. Mea moni tā te mau tinitō e faʻaʻohipa ra nā teie mau pae fenua, e ʻere rā i te mea hōroʻa maʻau noa. Te iʻa e vai ra i roto i te ara moana Pātitifā tā rātou e hinaʻaro nei e haere mai e tiʻi, tā rātou e tiʻi nei i teie mau mahana, nō te mea te rahiraʻa o teie mau fenua faʻaʻite nei ia tātou, ʻua hōroʻa rātou te tahi mau parau faʻatiʻa nō te fenua Taina, nō te haere mai tā iʻa i ō rātou. Tē vai ra teie mau fare tāpunuraʻa iʻa, e te rahiraʻa o te iʻa tā rātou e tāpunu nei, e tono atoʻahia i te fenua Taina. I te hiʻoraʻa a Moetai Brotherson, te ʻāfaraʻa o te mau fenua 18 nō te Forum, mea piri i te fenua Taina, faufaʻa aʻe ʻia faʻaauhia ia Taiwan. I have always believed in Tei niʻa vau i te manaʻo e patu ʻāmui, e rohi ʻāmui. Engagement, constructive engagement, where we ʻIa tiʻa mā mātou nō te tāpari atu i te mau fenua o tā mātou e manaʻo ra, e mea maitaʻi nō mātou, nō te faʻahoturaʻa e te oraraʻa hau. Cooperative partners in our own development and well-being. ʻO te hau tā mātou e hinaʻaro ra, e fāriʻi mātou i te mau hau atoʻa e haere mai, ʻia rohi ʻāmui mātou. Tē ʻite ra mātou i te maitaʻi i roto i terā huru auhoaraʻa. Nā te reira e hōroʻa i te faʻaotiraʻa hopeʻa. I te mau fenua Toromona, mea rahi te taʻata e ʻapaʻapa te oraraʻa, mea iti roa te mau nohoraʻa tīmā, ʻaore rā te mau fare tahua, mai te mau fare moni, te mau fare toa. E teie nei vāhi e ruruhia nei e te mau tiʻamana, nā te fenua ʻInitonetia terā, patuhia i rōpū maitaʻi i te tahua tūʻaro a tō Taina. E tahua teie tei hāmanihia nō te heiva tūʻaro nō Pātitifā. Il y a peut-être pas de mauvais lien. ʻEiaha paha e parau e mea ʻino, ʻeiaha atoʻa rā e fāriʻi noa mai te mea tē vai ra te tāʻamuraʻa i te mau hau rahi, ʻia ʻaifāito noa nā fenua e piti. Ça tourne, je vais utiliser un mot qui risque d'être grossier. ʻEiaha paʻi mātou te mau faʻatere nō Pātitifā, ʻia topa i roto i te herepata, e ʻia faʻariro atoʻa ia mātou ei pēpē hurio nā rātou mā te faʻaʻohipa i te mau rāveʻa tano ʻore. Ici, sur notre territoire, en utilisant des pratiques qui sont pas bonnes. E tauturu taʻata tā ʻAuteraria e tono pinepine mai nei. E fare tiʻahau tā tō Marite i Honiara. Mea tauturu aʻe rātou i te mau fenua, ʻia au i tō rātou vairaʻa, teie ia e peʻapeʻahia nei e Palau, ʻia hiʻo i te nuʻuraʻa o te fenua Taina. The influence of China. Mea pāpū aʻe te tiʻaraʻa o te fenua Taina i te fenua Firipino i te hiʻoraʻa a te tiripuna. That the court has declared belong to the Philippines. Now, ʻO Taina te fatu o tōna ʻāʻau, tē nuʻu noa atu ra ʻo Taina i te tuhaʻa hitiʻa o terā ia Firipino, te vāhi i te reira atoʻa o tō mātou ʻōtiʻa moana, ʻua haʻamata rātou i te tuʻu i te mau iʻoa tinitō i te mau vāhi e ʻo mātou te fatu. Nō reira te aniraʻa ʻia faʻaea rātou i ō rātou, e mātou i ō mātou. Everybody stay where they are. ʻAita atoʻa te hau farāni i tae mai i te Forum i teie nei matahiti. ʻAita atoʻa i faʻaroʻoroʻohia atu te parau nō te aratoru i faʻahitihia na e Emmanuel Macron. Te mea pāpū, tau moni tā Farāni e hōroʻa ra nā te mau fenua nō te ara moana, iti roa nā te tahi, iti roa atoʻa ia te mana i te Forum nei. Hau atu, tē mau noa ra i te mau tiʻamana nō Pātitifā nā 193 ʻātomi i haʻapaʻaʻinahia e ana i Pātitifā nei. Terā e faʻaea noa tātou i te fenua Toromona, inaha hoʻi i napō nei ʻua tuʻurima te mau peretiteni o te mau fenua nō Pātitifā i te hōʻē faʻaauraʻa nō te hau moana, ʻoia hoʻi te Blue Pacific Ocean of Peace, ei reo Peretāne, te vāhi pāpū, e aha mau nā te faufaʻa o teie faʻaauraʻa. Tā tātou ia e faʻaroʻo mai te manaʻo o Moetai Brotherson, te peretiteni o te hau fenua, uiuihia e Tiarenui Pahuiri Philippe. Tātou e ʻo Taratoni, e ʻere tātou te fenua tiʻamā, E ʻaihoa rāʻau tātou nō te fenua Farāni i roto i te moana Pātitifā. E tītauhia tātou mai te peu e tē vai ra te tahi mau tuʻurimaraʻa, te pae nō te mau ʻohipa nā te ara, e tītau te parau faʻatiʻa mai roto mai iā Farāni, ʻaita te parau faʻatiʻa i tae mai. Inaha, ʻua faʻaara mai rātou teie poʻipoʻi e tītauhia te tahi huriraʻa nā roto i te reo Farāni, nō teie parau faʻaau. E mea parau peʻapeʻa nō te mea ʻua parau, ʻua haʻapāpū te peretiteni Macron i Nice, e tauturu mai ʻōna, e tuʻu mai ʻōna te tahi tino moni, e 2 mirioni tārā marite, i roto i teie ʻāfata. Hoʻi mai tātou i te fenua nei, hepetoma nō te ārai i te ʻōnohi, i teie pō haʻafaufaʻa mai tātou te parau o te hōʻē vahine, e piʻi tātou iāna, Sara, e vahine ʻo tei tāmata e ʻōnohi i mua i te mau fifi o tāna e fārerei i roto i tōna oraraʻa, ʻaita i noaʻa iāna i te faʻaʻoromaʻi, e ʻua tae roa ʻoia e haʻapohe iāna. Teie mai te manaʻo o Sara, tā tātou e faʻaroʻo mai i roto i te tumu parau haʻapaʻohia mai e Juliano Tautu. Te tumu nā mātāmua te, ʻua pohe tōʻu pāpā. ʻUa pohe ʻōna hōʻē hora nā mua aʻe, hou ʻōna e faʻaipoipo ia tōʻu māmā. Tē vai ra tōʻu neveu, ʻo tei haere roa hoʻi ʻōna ia tāri, ʻua haere roa ʻōna tāri iāna, e ʻua pohe. Tē vai ra atoʻa hoʻi te hōʻē hoa tōʻu i Farāni, ʻua ʻōpua ʻōna nō te haere tāri iāna, ʻāreʻa rā ia ʻua roaʻa. E aha te ʻohipa tā ʻoe i rave nō te tōtōāraʻa iā ʻoe iho? ʻUa rave vau i te mau rāʻau. Mau rāʻau tei hōroʻahia mai nā te taote, ʻua parauhia e inu faʻarahi, ʻua ʻamu pauroa ia vau. ʻUa ara vau i te fare maʻi. Terā taime paʻi tē fifi ra ʻoe, ʻaita e mau taʻata e haere mai e paraparau iā ʻoe, ʻeiaha e rave i terā ʻohipa. ʻOia, mea, nō te mea e pāparau nei ʻoe, ʻaita paʻi rātou e tiʻaturi, e vare, e parau nei ʻoe iā rātou, ʻaita rātou e tiʻaturi, nō te mea parau nei ʻoe, tō ʻoe ʻōpuaraʻa, māuiui atoʻa rātou, māuiui atoʻa tōʻu māmā, māuiui atoʻa tōʻu mau fētiʻi, pauroa te mau hoa, ʻaita rā paʻi ia rātou i ʻite mea nāfea pāparau, mea nāfea faʻaroʻo iāʻu. Teie nei, e parau vau, ʻaita vau hinaʻaro haʻapohe iāʻu. ʻAita vau hinaʻaro haʻapohe iāʻu. Nō terā rā māui, hopeʻa, hopeʻa pū, hopeʻa, ʻaita e roaʻa faʻahou. Teie nei, ʻua fāriʻi vau te tautururaʻa a taote, ʻua fāriʻi vau. Te mahana, ʻua ora vau, ʻua ʻoaʻoa atoʻa vau. Terā, mai te peu tē hiaʻai nei ʻoutou i te tauturu, tē tāmau noa ra te rēni matie a te tāʻatiraʻa SOS Suicide, tā ʻoutou ia e nehenehe e tāniuniu atu, tāniuniu rū atu, 44 47 67, ʻaore ia tē vai ra te niuniu ʻāfaʻi parau i te 87, ʻaore ia te 89 20 25 23. Tē tāmau noa ra te pū Te Vaiete i tāna mau faʻanahoraʻa nō te tauturu i te feiā nohoraʻa ʻore, mai te mahana o te Tepai Maʻiri, 10 vahine e vaʻu taʻata huma tei haʻapiʻipiʻi nei i te tōroʻa tunu māʻa, ʻaita atu e fā, te tītauraʻa ia i te hōʻē ʻohipa pāpū, teie mai te mau tātararaʻa a Tauhiti Tauniua Musan, niʻa i te mau hōhoʻa a Samuel Ravatua Smith. ʻAvaʻe Tiurai i te pae nei, e ono tāne nohoraʻa ʻore tei mau i tā rātou parau tūʻite tunu māʻa. I teie haereraʻa, 10 vahine tītiʻahia i te fānaʻo atoʻa nei i te tau haʻapiʻiraʻa tōroʻa, rotopū ia rātou, Alfania, 31 matahiti. I tōʻu manaʻo, e matara te oraraʻa o te mau taʻata ʻōvere ʻaore rā ravaʻi ʻore. Mai te peu e tiʻa rātou i niʻa, nō te rave i te ʻohipa. Et avoir confiance en soi, voilà. Te pai, ʻaore rā te lasagne, mau māʻa teie i faʻataʻahia i te pupu mātāmua e tunu nei, i te piha utuutu māʻa a te pū Te Vaiete. I te piha i niʻa mai, te piti o te pupu teie e faʻaineine ra i te faʻanahoraʻa o te hōʻē ʻairaʻa māʻa, e tā rātou ʻorometua haʻapiʻi. Ces personnes qu'on ne voyons pas tous les jours. E ʻere i te mea ʻōhie nō te tāpiri i teie mau taʻata i ʻitehia nei i te mau mahana atoʻa. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei vau i te tautururaʻa ia rātou, nō te faʻaineine ia rātou, nō te mātete o te ʻohipa. Le plat du jour est de la lasagne maison au thon. Maoti te tauturu a te hau fenua, te mau tāʻatiraʻa i te mau taiete, te pitiraʻa teie o te haʻapiʻiraʻa tunu māʻa, iritihia i te pū tē vai ʻete nei. 10 ʻāvaʻe te tau faʻaineineraʻa i faʻataʻahia nō te mau vahine ʻōvere piʻihia Oiselle. Tāpiri atu ia rātou, te pupu Atamāua e fāriʻi nei e vaʻu feiā huma i roto i te haʻapaʻariraʻa tōroʻa tunu māʻa. Ono ʻāvaʻe te tau faʻaineineraʻa i faʻataʻahia nō rātou, e piti i roto i te hōʻē taiete. Te fā, ʻia ineine teie mau tāne vahine i te ʻohipa tunu māʻa, e i muri mai, ʻia fānaʻo rātou i te hōʻē ʻohipa. L'objectif. E ʻere noa teie i te haʻapiʻiraʻa, e faʻaineineraʻa rā ia rātou nō te tomo i roto i teie tōtaiete. ʻIa ineine tō rātou feruriraʻa nō te pārahi i niʻa i te hōʻē ʻohipa. E matara faʻahou te fare tāmāʻaraʻa a te pū tē vai ʻete i te hepetoma i te mau manihini, tītauhia e tāpaʻo nō te tāmāʻa i te avatea. Fānaʻo atoʻa mai ʻoutou i te mau māʻa hotu e māʻa tupu nō roto mai i te faʻaʻapu māʻa a te pū tē vai ʻete. E nō te faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, tere roa tātou i Raʻiātea, teie parau faʻahiahia nō te feiā rima i te uāhu nō Uturoa, ʻua pūhara te faʻatereraʻa nō te uāhu nō Papeʻete i tāna mātete, nō te tātaʻiraʻa i te mau fare rima i niʻa i te uāhu, tātaʻiraʻa ʻo tei riro roa i niʻa i te hōʻē matahiti i te maoro, nō te feiā rima i ʻere i te mea ʻoaʻoa nei, tātararaʻa Jessica Doucet. Tau matahiti te faʻaʻoromaʻi-noa-raʻa, i teie mahana ʻua topa mai te parau ʻāpī, ʻua ʻiriti te faʻatereraʻa nō te uāhu nō Papeʻete i te tahi mātete nō te tātaʻiraʻa i te mau fare rima i nō Uturoa, tāpaʻo fare puta, pāpaʻi pē, ʻie māhaehae, e rave pāpūhia teie tāpura ʻohipa. Tē ʻoaʻoa nei te feiā rima i nō Uturoa. ʻUa ʻoaʻoa roa mātou faʻaʻiteraʻa mea tātaʻihia ra te fare. ʻUa mea rahi mau feiā hāmani haere mai fārerei ia mātou, e ui ia mātou, nā ʻō mai rātou, tātara pauroa rātou, nā te hiti te fare, nā niʻa atoʻa. Haʻapi pauroa. Nō te mea ʻua pē, e rari te pape. ʻIa ua anaʻe e puru roa i raro. ʻA tahi rā hōʻē faʻanahoraʻa mai terā vāvāhi pauroa, taui pauroa, parce que mātāmua, taui noa ia terā uāhu i niʻa, ʻaita paʻi ia te fare taʻatoʻa, teie nei, tē rave ra rātou hōʻē ʻōpuaraʻa fare taʻatoʻa. I au i te mau mitoraʻa hōʻē matahiti te maoro teie mau tātaʻiraʻa, e ʻia fānaʻo noa teie feiā rima i tā rātou ʻimiraʻa faufaʻa, ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa nō te uāhu nō Papeʻete e haʻamau i te tahi fare ʻie nō rātou. Haere nei mātou rāpaeʻau, haere mātou roto terā fare ʻie, nō te tīaʻiraʻa e faʻaʻiteʻiteraʻa, nō te tautururaʻa tō te heperaʻa māmā haere faʻaʻiteʻite roto terā fare. Mea mātou e 16 association roto teie fédération, donc e tuʻu ia mātou i ʻō. Mea au ē, tāmau noa ia ʻoutou te ʻohipa, ē? Tāmau noa ia, ʻaita atoʻa paʻi ia motu te tahi māʻa ʻohipa nō nā te heperaʻa māmā e taureʻa atoʻa. E nehenehe teie feiā rima e faʻanaho i tā rātou mau piha faʻaʻiteʻiteraʻa ʻia roaʻa mai te parau faʻatiʻa nō roto mai i te tōmite ārai, faʻanahoraʻa faʻahiahia ʻa tīaʻi noa atu ai i te hopeʻaraʻa o te mau paturaʻa. Terā ïa nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Hōmaia, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.